kebaktianta marhitei mandodingkon Haleluya nomor 321, ayat 1 das hubani 3, sanggah mandodingkon ayat paduahon, masuk ma barusan prosesi. Sai orot bai silang. Silang ni Tuhanki. Laho ma ahu bai silang. Ayat 3. Domu ahu bai silangmu, in ma jolomanku, ase ulang kahou ahu, Ham ihutkononku. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Amen. Ai sagala daging songon poyon-poyon do, anjaha hasangaponni ai songon bunga ni poyon-poyon ai. Melushonsi poyon-poyon ai, bungani pe marurus ma. Tapi anggo hata ni Tuhan in, totap do ronsi sadokah ni dokahni. In ma hata na niambilankon bani nasiam. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, bona pakon ujung ni haganupan. Tarima kasih ma hu Bamu, halani iramotkon Ham do goluhnami, humbani panorang na dob salpu, das hubani panorang ujung tahun kuria sadari on, ronsi sadokah ni dokahni. Patotap Ham ma haporsayaonnami, janah patoguh Ham ma pangarapannami marhitei hata-Mu. Ase tongtong hanami marmalas ni uhur, managam ari parmateinami, janah marhasabaron ronsi das hu ujung, marhitei na totap martenger ni uhur hu Bamu. Ibagas Jesus Kristus, ipadas-Nami tonggonami on hu Bamu. Amen. Hundul ma kuria. Bapa, inang age na maposo pe, iontang do hita haganupan hu surga. Halani ai, tuju hita ma surga haluahon in, marhitei Jesus Kristus. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 266, ayat 1 das hubani 2. Sai hutuju hagoluhan. Abat husimbili do. Ai tarontang ahu hu surga ibahen Jesus. Todingkon hita humbani ayat na paduahon. Mardalan na bajan ma. hita ma hata ni Naibata, gantih ni titah na 10 in, ai ma na tarsurat bani Lukas 6 ayat 36 das hubani 38. Gabe paridop ni uhur ma nasiam, songon Bapa nasiam paridop ni uhur in. Ulang ma nasiam manguhum-uhumi, ase ulang hona uhum nasiam. Ulang ma nasiam mamapai, ase ulang hona papa nasiam. Parsuhatan na madear, na nionjat, na nidugur, anjaha na pinajunjun, bereon ni bani abingan nasiam. Ai parsuhatan na sinuhatkon nasiam do, suhatkonon bani nasiam. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon hataMu ai. Amen. Bapa inang hita haganupan, daroh ni Kristus do na boi papansing ganup dosanta. Halani ai, anggo idilo Tuhan hita, roh ma hita hu-Bani. Hubogei Tuhankin na roh mandilo ahu. Sai manrogop ahu. Sai manrogop ahu, roh manombah Ham. Sai papansing Ham ma ahu marhitei daroh-Mu. Bamu parmonang in, roh do ahu Tuhankin. Bamu parmonang in, roh ahu, o Tuhankin, ganupan sitarononkin, huboan do hujin. Sai manrogop ahu, roh manombah Ham. Sai papansing Ham ma ahu marhitei daroh-Mu. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, paridop ni uhur hubani jolma pardosa. Domma iberehon Ham Anak-Mu Jesus Kristus, gabe jolma, anjaha manaron hahirion pakon hadoyukon. Pala matei tarsilang, laho mangkopkop hanami, anjaha mulak manggoluh, naik hu nagori atas, laho mangapiti hanami. Tapi gati lang iahapkon hanami banggal ni pangkopkop-Mu in bennami. Janah gati seng ihargaon hanami in bani goluhnami. Haganupan in, in ma pangkorhon ni gijang ni uhur, hampung, janah hurang ni pangarusionnami. On pe, na roh ma hanami hu Bamu mansopotkon dosanami. Sai palumbang Ham ma uhurmu, sasap Ham ma dosanami. Pargogohi Ham ma hanami laho manangihon hatamu, ase lambin ididah, iahapkon, janah iarusi hanami na dob ihophop Ham do hanami. Ajari Ham ma hanami, ase ibotoh hanami martarima kasih, marhiteihon ni uhur, hata ampa pambahenannami. Jalo Ham ma tonggo elek-eleknami on, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ulang ma ho mabiar, ai Ahu do sipaluah ho. Domma hudilo goranmu, Ahu do simada ho. Tapi domma iparjabolon ho Ahu marhitei dosamu. Domma ilojai ho Ahu marhitei hajahatonmu. Ahu, Ahu sandiri pasaloseihon panlanggaronmu halani Ahu. Anjaha dosamu seng be padingat-dingatonku. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Bapa, inang, sonai homa na maposo. Parjahat do hita haganupan. Pardosa do hita haganupan. Tapi isasap do dosanta marhitei daroh ni Tuhan Jesus. Dodingkon hita humbani Haleluya nomor 322 ayat 1 das hubani 2. Durus daroh ni Jesus in i dolok Golgata. Na upah-upah uhurmin. Isasap dosamin. Isasap dosamin. Isasap dosamin. Na paubahkon uhurmin, isasap dosamin. Parjahat na i lambungni in maluah do homa, ge ahu pardosa na banggal on, iuras darohni. Parjahat na i lambungni maluah do homa, ge ahu pardosa banggal in, iuras darohni. Sonari masukonta ma minggu ujung tahun kuria. Panorangni ma hita mangidah age manrimang-rimangi pardalananta, pardalanan ni haporsayaonta. Janah pajengeshon paruhuranta mangalo-alo tahun baru parkuriaon, marhasoman holong pakon idop ni uhur ni Naibata. Masukonta ma homa minggu-minggu Advent tahun baru parkuriaon. Memento mori, ingat ma ari parmateimu. Sedo pesan pusok ni uhur on, tapi dilo-dilo hubanta ase buha panonggorta. Paingathon hita, bahasa tongkin do panorangta i dunia on. Terbatas do panorangta, ase goluhta on ipargunahon hita ibagas na dear domu hubani rosuh ni Tuhan in. Parsatongkinan do goluh on, tapi goluh na manongtong in do tujuanta. Tahun marganti tahun, panorang marganti do haganup. Tapi holong pakon idop ni uhur ni Tuhan in manongtong ronsi do sadokah ni dokahni. Minggu ujung tahun kuria on, riap ma hita marenungkan goluh on pasangapkon Tuhan in, do atap pitah mangisi panorang do hansa au bani goluh on? Mamilangi ari-ari, ai ma tanda ni na maruhur atap isobut berhikmat. Ontangan Naibata do banta laho mamilangi anjaha mangevaluasi goluhta on. Sedo sadia buei ma na dapot hita bani goluhta na i dunia on, tapi sadia bahat ma hita marhamubahon das hubani panorang on. Menyadari akhirni ase manggoluh bonani na dear. Hamatean do patoguhkon arti ni goluh. Tahun na sihol marpunsa on, paingatkon hita bahasa goluh on sedo hita simadasi, tapi Naibata do. Simadasi na mambere kesempatan na baru tiap sogot. Ujung ni goluhta ai ma mula ni hasangapon in. Bani minggu ujung tahun kuria on, mangkawah ma hita bani silang ampa parpuhoon ni Kristus. Hamatean sedo ujung ni barita ai, tapi parmulaan ni goluh na sintong rap pakon Kristus do. Panorangni paubah uhur, paima bois ma panorangta. Ganup tahun na baru, ai ma sada dilo-dilo laho pabayuhon uhurta. Ibere Naibata do banta panorang, sedo ase ipadokah-dokah hita, tapi ase iparbagas hita hamubahon ni uhur ampa patorsahon pardalanan ni goluhta. Panorang terbatas do, tapi anggo holong lang terbatas. Anggo iboto hita pondok do panorangta, ipilih hita ma lobih mangkaholongi marimbang marungut-ungut. Ujung ni tahun ai ma panorang laho mardamei, manasap dosa, pakon manaburhon holong. Halani ai, tagam ma hanima, ai na roh ma Anak ni jolma in bani panorang na so niagak nima. Minggu parpudi bani tahun parkuriaon on, paingatkon hita, goluh on sedo na laho itunda-tunda. Hita idilo ase sirsir bani ganup panorang. Halani gati do sompong roh panorang ni Naibata. Gogohan do holong ni Naibata ase hamatean. Roma 8 ayat 38 das hubani 39. Tenger do uhurhu, Seng tarbahen sirang hita humbani holong ni uhur ni Naibata, na ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Barang bahenon ni hamatean, barang hagoluhan, barang malekat, barang siparkuasa, barang na masa, barang na sihol masa, barang hagogohon pe, barang bahenon ni na i atas age na i toruh, ronsi sagala na tinompa na legan. Anggo margantih ma taun, janah buei na laho marpunsa, tapi anggo holong ni Naibata totap do. Lang mubah, janah lang marpunsa. On ma pangarapanta. Boi do salpu goluh on, tapi holong ni Naibata totap do, gabe rumah na manontong bani tondinta. Minggu ujung tahun kuria sedo ujungni, tapi ontangan do ai labo mamungkah use. Memento mori pangingeton hita bahwa panorang i tanoh on ai ma panorang na pondok, tapi ganup ari ai ma sada latihan laho hu hagoluhan na sadokah ni sadokahni. Ningat ma na laho marhite do ham, ase boi ham marlajar manggoluh tongon. Halani ai, ujung ni hita ma tahun pakuriaon, marhite on tarima kasih bani sibere-bere na dob ibere marhitehon hamubahon in uhur halani kalaleanna lanang ipardiatehon pakon marhitehon pangarapan bani ari na baru na iparsisir Naibata. Bapa, Inang, hita haganupan. Marhitei doding humbani Haleluya nomor 368 ayat 1 das hubani 2. Isungkun do hita bei. Huja do au, anggo dob mate au? Haporsayai ma Jesus in. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogo na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Hita haganupan, sonari das ma hita bani acara pelantikan pakon patandahon calon sintua pakon calon syamas i kuria on. Halani ai mandoding hita Haleluya nomor 375, ayat 1 pakon ayat 3. Ijon do ahu, Tuhanku, sai suruh Ham ma ahu. Nasiam hasoman sahaporsayaon i kuria on, bani konfesi GKPS na isahkon bani Sinode Bolon GKPS pa-42-hon tahun 2015, pasal 5 tentang jabatan pelayanan gereja, paragraf paduahon isobut do: GKPS menetapkan jabatan pelayanan, yaitu pendeta, penginjil, sintua, syamas, dan guru sekolah minggu. Sintua dan syamas adalah pelayanan berdasarkan fokus pelayanannya, yaitu sintua untuk pelayanan mimbar dan syamas untuk pelayanan meja. Keduanya merupakan pelayanan tahbisan, tohonan yang bersyarat. Pembedaan jabatan ini tidak menyatakan hierarki, tapi menyatakan fungsi pelayanan. Bani tata laksana GKPS pasal 76 77, 82 pakon pasal 83 isobut do, calon sintua pakon syamas yang sudah ditetapkan oleh majelis jemaat wajib menjalani masa persiapan melalui pembinaan berkelanjutan dan melalui penilaian dan evaluasi selama 3 tahun. Domu hujin, jongjong do nuan ijon hasomanta, na dob tarpilih gabe calon sintua 22 halak, pakon calon syamas bahatni waluh halak, na ipilih hita bani sidang sinode jemaat i kuria on. Sidea on sirsir mandalankon horja pandiloonni, janah sihol do sidea lantikon ampa patandahonon panorang on hubani kuria. Nasiam na dob tarpilih gabe calon sintua pakon calon syamas i kuria on. Bani pelaksanaan ni horja nasiam, hubani majelis jemaat do nasiam martanggung jawab. Halani ai sirsir ma nasiam ibohali, janah manjalohon pangajarion, sonai homa mandalankon horja na iondoskon hubani nasiam, paima ijalo nasiam tohonan hasintuaon hubani calon sintua, pakon tohonan hasamason bani calon syamas. Ase sauhur janah sasora ma nasiam mandalankon haganup horja na niondoskon bani nasiam, gabe sitiruon ma nasiam, halani ai parlahouhon nasiam ma na talup, songon sahalak susian, na tongtong marpangguruan hubani Jesus Kristus, Raja ni kuria in. Sai ihasomani idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus ma nasiam, mandalankon haganup horja pakon tanggung jawab nasiam bei. Paima ilantik nasiam, sihol do botohon ni kuria on, sonaha bulat ni uhur nasiam mandalankon horja na niondoskon bani nasiam. Halani ai, balosi nasiam ma na husungkun on i lobei ni Naibata pakon i lobei ni kuria on. Sirsir do nasiam lantikon gabe calon sintua pakon calon syamas i kuria on, janah humbani bulat ni uhur nasiam do manjalo pangajarion ampa mandalankon ganup hawajiban pakon horja na iondoskon hubani nasiam, anggo sonai do bulat ni uhur nasiam, hatahon nasiam ma balos nasiam. Tarima kasih ma hubani Naibata, halani na dob ipasirsir pakon bulat uhur nasiam mandalankon horja na niondoskonni. Kuria na hinaholongan ni Tuhan, domma tangkas itangar hita hasirsiron pakon bulat uhur ni sidea haganupan, na laho mandalankon horja na niondoskon hubani sidea. Halani ai, bani panorang on ibasahon ma SK pengangkatan calon syamas pakon calon sintua bani panorang on. Surat Keputusan Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan nomor 436/A.1/IV/2025 tentang pengangkatan calon sintua dan calon syamas di GKPS Padang Bulan. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan menimbang, A, bahwa untuk meningkatkan layanan kepada warga jemaat dirasa perlu menambah calon sintua dan calon syamas di GKPS Padang Bulan. B, untuk keperluan dimaksud pada poin A perlu dibuat surat keputusan. Mengingat, satu, tata gereja GKPS, dua, program pelayanan GKPS Padang Bulan tahun 2025. Memperhatikan hasil pemilihan calon sintua dan calon syamas yang dilaksanakan pada sidang jemaat GKPS Padang Bulan pada hari Minggu, 16 November 2025 di GKPS Padang Bulan. Memutuskan, menetapkan, pertama, mengangkat nama-nama terlampir menjadi calon sintua dan calon syamas di Jemaat GKPS Padang Bulan, Resort Polonia Medan. Calon sintua, satu, Afrianto Damanik, dua, Bob A. Saragih, tiga, Helmi Sinurat, empat, Betty Sumarni Saragih, lima, Biendra Purba, enam, Heri Junianto Purba, tujuh, Pansius Aritonang, delapan, Yospin Apriando Saragih, sembilan, John Peri Adam Saragih, 10, Junawi Hartasi Saragih, 11, Rasta Juniati Saragih, 12, Reskidina Sagita Saragih, 13, Sari Mariahma Nova Sipayung, 14, Karisma Lamhotma Purba, 15, Jepri Sipayung, 16, Jepri Fernando Saragih, 17, Abdi Salomo Munte, 18, Haslan Damanik, 19, Forani Rima Herwida Saragih, 20, Ika Anelia Bangun, 21, Hendro Ricardo Peranginangin, 22, Erselina Sijabat. Selanjutnya calon syamas. Satu, Nomensen Girsang, dua, Parmanto Haloho, tiga, Hayedi Saragih, empat, Roni Torasima Tarigan, lima, Dedi Firmando Damanik, enam, Lustiana Nainggolan, tujuh, Besti Normaida Saragih, delapan, Ronald Mulyadi Damanik. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan, ditetapkan di Medan pada tanggal 23 November 2025. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan, Sintua Jesri Horman Tridayana Purba, pengantar jemaat, ditandatangani, Sintua Wanris Pindo Purba, Sekretaris Jemaat, ditandatangani. Diketahui oleh Pendeta GKPS Resort Polonia, Pendeta Dr. Jusni Herlina Saragih, ditandatangani dan dibubuhi stempel. Masukonta ma acara pelantikan, paunduk hita uhur i lobei ni Tuhan in. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sadari on Minggu, tanggal 23 November 2025, nalantik ma nasiam gabe calon sintua pakon calon syamas i kuria on. Tuhan Naibata ma mangkasomani ampa mampargogohi nasiam mangkorjahon horja in bahen hasangapon ni goranni. Amen. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, ibagas goran ni Jesus Kristus, Raja ni kuria in. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani idop ni uhurMu, na tongtong marmudu-mudu kuriaMu. Ididah Ham do sidea on na dob ipabangkit Ham i tongah-tongah ni kuriaMu, gabe calon syamas pakon calon sintua i kuria on. Halani ai, tambai Ham ma hubani sidea sibere-bere ni Tonduy Napansing, ase lambin margogoh sidea mandalankon horja na dob ondos bani sidea. Sihol ma marhitei horja ni sidea, boi lambin talar idop ni uhurMu, holong pakon pasu-pasuMu bani ganup kuria on. Urupi Ham ma sidea ase ringgas janah pongkut mambere dirini, laho mambohalion, pangajarion, pakon mandalankon haganup horja na niondoskon hubani sidea. Jalo Ham ma tonggonami on, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Roh ma hita pimpinan mangondoskon SK hubani sidea. Dompakkon nasiam ma kuriata. Nasiam hasoman sahaporsayaon i kuria on, on ma sidea hasomanta na dob itotapkon gabe calon sintua pakon calon syamas i kuria on. Urupi janah tonggohon hita ma sidea, laho mandalankon horja na dob iondoskon hubani sidea, halani pitah marhitei idop ni uhur ni Tuhan pakon dukunganta, dukungan ni kuria in, boi torsa haganup horja ni sidea. Sai marsangap ma Tuhan marhitei horja pangidangion ni sidea. Sonari ontang hanami sahalak humbani calon sintua, sahalak humbani calon syamas, mambere sahap. Syalom Bapa Inang. Syalom. Na nihormat nami hubani inang pendeta nami. Na nihormat nami hubani PMJ. Na nihormat nami hubani majelis jemaat. Na nihormat nami hubani nasiam haganupan huria GKPS Padang Bulan on. Bapa Inang, hanami mangkatahon terima kasih do ibani Tuhan Naibata, halani ibere nasiam hanami, ihaporsayai do nasiam hanami manjadi salah sada parhorja i GKPS Padang Bulan on. Hanami marterima kasih do ma hubani nasiam huria GKPS Padang Bulan on, na dob mamilih hanami. Horja on Bapa Inang, lang horja na murah bani nami, tanggung jawab na borat do on Bapa Inang bani nami. Halani ai Bapa Inang, hanami mangindo pangurupion do hubani nasiam, mangindo dukungan do hubani nasiam, mangindo tonggo do hubani nasiam, na laho mangajari hanami, laho mambimbing hanami, terus mangindo dukungan do hubani nasiam, ase margogoh hanami Bapa Inang mandalankon horja on, ase makin termulia ma goran ni Tuhan i tongah-tongahta, khususni i gereja GKPS Padang Bulan on. Bapa inang, bani hahurangan nami, hanami siap do ikoreksi bapa inang. Sebelum itutup nami hata sambutan humbani nami, dong sada pantun bapa inang. Anggo lang sosok ulang tertawa. Ratah do demban gotap, lang malo mambaen hun ringan. Anggo domma uhur sahap, etah riap hita marsidukungan. Ai ma tongon. Sonai ma hata humbani nami bapa inang, tarima kasih, syalom. Syalom. Horas ma hubanta haganupan. Horas. Syalom. Syalom. Jadi parlobei terima kasih hubani nasiam majelis haganupan, bani inang pandita, pakon hubani hita haganupan na boi hadir beribadah bani panorang on, age homa na manaksihon lewat live streaming. Parlobei, au do tuari itunjuk lae sekretaris jemaat jadi parho aha, ham mambere kata aha do itokam. Kata sambutan ini. Mase au pilih nurku. Baru dingat-dingati. Mungkin au pilih halani, mungkin au ma homa sintua nangga mungkin. Ate lae. Ada dida-dida calon-calon sama sintua ijon poso-poso dope. Jadi bani panorang on mungkin au ma na termasuk salah sada sintua na marumur 47 tahun. Mungkin 11-12 pakon lae Abdi Salom ate. Jadi terima kasih lae. Ihargai nam pe sintua nan. Na kedua, paima malas uhur nami, sada sisi halani terpilih nami jadi calon sintua pakon calon samas. Tapi bani sisi na legan, on tanggung jawab na banggal do bannami. Jadi pangindoan nami, tonggohon nasiam hanami, ase boi hanami melayani dengan baik. Songon na itahon nai, bulat ni uhur nasiam do nini, mangaku hanami bulat ni uhur nami do. Tapi bani pardalanan mungkin gati do lang sesuai. Jadi pasingat nasiam hanami. Janah tonggohon nasiam hanami, ase margogoh hanami mandalani proses on, halani 3 tahun pertama songon kuliah do hanami on. Jadi hanami on sonari calon samas, calon sintua, songon mahasiswa angkatan tahun 2025. Jadi andohar hanami holi boi lulus tahun 2020. Kan ai do, Pak? Kan nang. Ulang dong hanami na lang lulus, ulang dong na DO. Ai ma harapan. Baru boratan ulak undung si ai. Dung selewat na 3 tahun ai, ai pe ulak si boratan na paling banggal tanggung jawab nami. Jadi tonggohon nasiam hanami, dukung nasiam bani tonggo, age pasingat-singat nasiam hanami. Terutama hubani boto Silpi. Halani boto on do na dua hali menghubungi au. Meyakinkon pakon Bang Surya. Jadi sebelum ni lang ra au, tapi halani ma Bang Surya pakon kaka, baru boto Silpi, boto diri, dua hali manelepon, lang tarjua. Jadi sonai ma, mungkin hanami bahat do punya pengalaman-pengalaman sonai, lang siap dope sebenarni, tapi mungkin piga-piga do ma siap, tapi harapan nami dukung nasiam hanami, tonggohon nasiam hanami, pasingat nasiam hanami bani proses on. Jadi sonai ma na sihol padason nami hubani nasiam, tapi bani panorang on, utik bani malas ni uhur pakon na boi dalani hita sonari, hita bersimpati hubani keluarga ni hasomanta na minggu na lewat marujung goluh, na parlobei dilo Tuhan keluarga Aston Tondang, pakon bani sonari bani keluarga Sintua Maruli Purba, na sonari lagi berduka sidea, tonggohon hita ase margogoh homa sidea menghadapi na masa on. Sonai ma, terima kasih, terpuji ma Tuhan, syalom. Ya, terima kasih ma hubanta haganupan. Salosei ma acara pelantikan, hundul ma nasiam hubani hundulan nasiam, anjaha lanjutkon hita ma acaranta. Mandoding hita hubani Haleluya nomor 503, gok bai malas ni uhur. Gok bai Bapa. Paima itangar hita tingting, persembahan pujian hubani seksi inang, dipersilahkon hanami. Thank you. Tarpuji ma Tuhan, ningon hu jolom Jesus in. Sonari tangaronta ma tingting. Kuria. Horas, salom banta ganupan. Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan, padaskon selamat hari Minggu, selamat beribadah banta ganupan. Anggo dong homa na pertama sekali marminggu i jemaat on, sadari on, selamat beribadah bani nasiam. Sonai homa age hasoman nami na mandihuti marhitei live streaming GKPS Padang Bulan. Parlobei ipadas hita selamat ulang tahun tene bani hasomanta na marulang tahun saminggu on, na parlobei ai ma bani Bapa Jeffrey Fernando Saragi, 17 November. Selin Nihita Lumbantoruan, 17 November homa. Use Bapa Ridwan Girsang, 18 November. Bapa Sintua Surya Abadi Sembiring, 19 November. Bapa Revandi Damanik, 19 November. Inang Sintua Surtiani Saragih, 19 November. Bapa Petradi Alfredo Pandiangan, 19 November. Dian Ruth Sari Boru Purba, 19 November. Dob konsi ai Dian Ruth Sarah Boru Purba, 19 November. Michelle Girsang, 19 November. Bapa Sintua Tri Rusdin Damanik, 20 November. Bapa Andri Purba, 22 November. Dob konsi ai Bapa John Rionald Simarmata, 23 November. Panjang umur tene, hidup berkelimpahan, ipasu-pasu Tuhan Jesus nasiam pakon keluarga nasiam homa. Dob konsi ai na martugas bani minggu na roh on, 30 November, sai diingat hita. Parambilan ai ma Pendeta Zaharianson Saragih, paragenda Bapa Sintua Wandris Purba, pandoding Sintua Christian Girsang, partingting Sintua Gani Sipayung, parmusik komisi musik, song leader Sintua Robinson Girsang, Bapa Ferdianson Sipayung, Bapa Herwin R. pakon Sintua Ian V. Harapan Purba. Prokes atau penerima tamu, Sintua Moris Saragih, Sintua Axel Saragih, pakon Sintua Andreas Sinaga. Padalan galangan, ai ma Sintua Alpen Saragih, Sintua Jerni Purba, pakon Sintua John Lukman Purba. Na mangurus keamanan pakon parkir, ai ma Bapa Confederation Purba, Bapa Primson Purba, Bapa Richard Franciscus. Sebagai koordinator, ai ma Sintua Raymond Simanjuntak. Soal parduiton tene boi ma ibasa hita, anggo dong na hurang pas, padas hita, tuntaskon hita pakon bani khusus bani bendaharata tene. Sonari mardingat ujung tahun kuria. Sadari on ai ma minggu ujung tahun kuria. Sekaligus homa minggu pardingatan hubani na dob matei. Boi do idingat hita diha-dihanta na dob parlobei marujung goluh. Janah mardingat bahasa hita haganupan pe bani sada panorang marujung goluh do homa. Halani ai haganupan hata ni Tuhan na dob itangar hita, khususni bani satahun on, ase idalankon hita ma. Sonai homa ase lambin bujur janah lambin marhadaulaton hita bani goluhta on, janah totap sirsir sadihari pe ari ni Tuhan mangalop hita. Bani panorang on mardingat do hita bani hasomanta sahuria na dob marujung goluh bani tahun 2025 on. Na parlobei ai ma Bapa Andreas Simarmata, sektor 2, na marujung goluh bani 23 Maret 2025. Na paduahon, Inang Doktoranda Surya Minda Purba, an sektor 7, na marujung goluh bani 7 Oktober 2025. Na patoluhon, Bapa Aston Purba Tondang, 15 November 2025. Na paopatkon ai ma Bapa Sintua Maruli Tua Purba, 21 November 2025. Sai Tuhanta ma torus na manramotkon, janah na mamasu-masu keluarga na tinading ni sidea. Ipaingat hanami use, ipaingat pimpinan majelis hubanta, ai ma soal sermon kuria pakon rapat majelis jemaat. Ibahen do bani 27 November 2025 pukul 17 WIB. Ai ma laho manangkasi ambilan 7 Desember 2025. Atap pe pesta naposo do ijai. Ase ganup anggota majelis pakon calon anggota majelis roh ma mandihuti sermon on. Ronsi pakon na maposo na laho martugas bani Minggu 7 Desember 2025 tene. Dob salpu sermon, ilanjutkon hita bani rapat majelis, laho manusun pakon manetapkon rencana kerja pakon keuangan bani tahun 2026. Pelantikan calon sintua pakon calon syamas, ai domma nongkan ai isaksihon hita, goranni pe domma ibotoh hita, umpasa da sasada tambahkononku. Ipaingat sintua nongkan ai hubangku. Au padaskon na ongga hupadas bani pemilihan ai do son. Habang ma nini kapilis sogop i atas hobon. Anggo domma jadi calon majelis, ringgas ma marsermon. Ai ma tongon. Mangihut use ai ma sinode jemaat. Bani Minggu 7 Desember 2025, silukka luar minggu, ibahen hita do sinode jemaat, ai ma mambahen rencana kerja dan keuangan tahun 2026. Nah, berikutnya ai ma masalah na manggalang hu lobei sadari on. Sai hubani program pimpinan sinode sadari on, manggalang hu lobei do hita ai ma untuk pelayanan suku Anak Dalam Talang Mamak. Ongga do roh hujon pendeta laho mansiringkon ai, ase ipadear hita sambutanta untuk manggalang hu lobei on tene. Nah, berikutnya ai ma partonggoan penutupan tahun 2025. Bani ari Jumat na roh on, 28 November 2025, ibahen hita do partonggoan gabungan sekaligus partonggoan penutup tahun 2025. Parmasukta pukul 19.30 WIB. Ase roh ma hita mareta-eta na pitu sektor tene hu gareja on. Na mangihut ai ma pangapohon kuria. Silukka luar minggu sadari on, ibahen hita do pangapohon kuria hubani keluarga na tinading ni Bapa almarhum Aston Tondang i Kompleks Ambasador, Jalan Harmonika Baru, ase roh ma hita haganupan. Barita pusok ni uhur tene. Domma marujung goluh ai ma Bapa Sintua Maruli Tua Purba, sektor 1 bani ari Jumat 21 November 2025 na lewat. Na paduahon ai ma inang simatua naboru ni Bapa Wilson Sipayung, ai ma inang Bernadette Rosalinda bani ari Jumat 21 November 2025, anjaha acara penguburan ni ibahen sadari on. Tonggon hita sekeluarga na tinading ni sidea on haganupan ibagas gogoh humbani Tuhan. Sonai ma tingting banta, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, marhitei Jesus Kristus Tuhan nami, na sai tongtong unjah bennami. Tarima kasih ma Bapa, isombahkon nami Bamu, halani ipasompat idop ni uhurMu dope hanami haganupan, mulai na poso das hubani na matua, mulai na bahat pergumulan das hubani sedang pergumulan haganupan, domma tumpu hanami sadari on. Domma isaksihon hanami Tuhan, pelantikan bani calon syamas pakon calon sintua 30 halak sidea, iondoskon hanami sidea hu tanganMu ase urupi Ham sidea songon pangintuan ni sidea nongkan ai ma na mewakili na marsahap, ase hanami ganupan kuria pe tongon-tongon ma manonggohon sidea, ase boi gabe teladan sidea Tuhan ibagas pargoluhan ni kuria in, ase boi tongon-tongon sidea 30 mulai 30 homa holi manjalo tohonan sekitar 3 tahun na lewat, 3 tahun na roh on. Tarima kasih Bamu Bapa, bani haganupan kuriaMu pe na dob mambere persembahan bulanan pakon banggal ni uhur, banggal ni uhur na legan. Masalah haganupan na dob ihorjahon i kuriaMu, partonggoan-partonggoan sektor, partonggoan-partonggoan inang, hari Selasa, partonggoan pemuda, haganupan na dob ihorjahon, na dob tarjadi Tuhan. Tarima kasih Bamu halani idop pakon holong ni uhurMu do mambahen boi ihorjahon hanami haganupan. Iondoskon hanami Tuhan homa age hasoman nami, keluarga na tinading ni na marujung goluh, ai Bapa almarhum Aston Tondang, Bapa almarhum Sintua Maruli Tiwa Purba, pakon inang simatua ni Wilson Sipayung. Bapa, ibagas pusok ni uhur sidea pe, itongonhon hanami sidea Tuhan, ase Ham mangurupi sidea. HataMu mangkatahon, lang adong na boi manirang hanami humbaMu Tuhan Jesus. Age harajaon ni atas, sitoruh, age hamatean, age aha pe lang adong na boi manirang hanami humbaMu. Asal ma tongon-tongon hanami porsaya manjalo Ham, age gilumbang na masa na sonaha pe songon na idodingkon ni inang nongkan ai. Age gilumbang na sonaha pe Tuhan, mandorab hanami, anggo tongtong do marjolom hanami bani hataMu, Jesus Kristus. Bagas lewat do hanami Tuhan. Boi do ilupusi hanami haganupan. Iondoskon hanami hu Bamu haganupan Tuhan. Lang dong panorang nami Tuhan bani panorang on laho padaskon, tapi dong do panorang nami bei, i rumah nami bei, partonggoan, bani seluruh kegiatan nami ase tongon-tongon lambin roh hanami hu lobeiMu Tuhan, lambin manowot, lambin martonggo hanami hu Bamu, halani sihadapan nami hujon-hujonan lang makin ringan, tapi makin berat. Tapi marhitei ni hataMu na gati tangar hanami, hot do uhur nami. Porsaya do hanami Tuhan, halani lang adong na so tarpatupa Ham Naibata. Tarima kasih Bamu Tuhan, iondoskon hanami age acara nami selanjutni, pandita nami na laho padaskon ambilan pe ronsi panutupan holi acara on Tuhan. Iondoskon hanami hu tanganMu, ase Ham ma mangurupi, mamasu-masu hanami. Ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bapa, inang hita ganupan, domma sirsir surga, goluh na lang marpunsa bani hita na porsaya bani Jesus. Paima itangar hita ambilan na madear, dodingkon hita Haleluya nomor 487 ayat 1 das hubani 2, Sanggah manabat ma mata ni ari. Adong do goluh bai marpunsa. I tanoh on seng jumpahta hasonangan. Hasonangan ai ma ibagas Tuhanta. Dodingkon hita hubani ayat na paduahon. Martonggo ma hita. Damei ni Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Hita haganupan na hinarga ni Naibata, hata ni Naibata hubanta ambilan bani minggu ujung tahun kuria, sekaligus pardingatan hubani na matei panorang on, ai ma humbani Pangungkapon 20 ayat 11 das hubani ayat 15, baca hita bergantian, au mambasahon ayat na ganjil, anjaha nasiam haganup mambasahon ayat na genap. Pangungkapon 20 ayat 11 das hubani ayat 15 ibaen judulni Paruhuman na Parpudi. Dob ai huidah ma sada paratas na banggal anjaha na putih ampa na hundul i atasni ai. Mandompakkon bohini maporus do tanoh pakon langit, seng dong be jumpah ianan bani sidea. Jadi ibere laut ai ma sagala na matei ibagas ai, anjaha hamatean pakon nagori toruh ai pe ibere ma sagala na matei na ijai ai, jadi iuhum ma ganup sidea domu hubani horja ni sidea. Barang ise na so jumpah tarsurat bani buku hagoluhan ai, idabuhkon ma ia hubagas laut apuy ai. Ai ma dasni. Syalom ma hubanta haganupan. Horas hubani nasiam na mandihuti ibadah on marhiteihon ni live streaming. Sonari tongah 12 lewat 5. Semoga saya amin sebelum jam 12 ya. Ya, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, bani pardingatan hubani na matei pakon minggu ujung tahun kuria on, ambilan on paingatkon hubanta pasal pengadilan terakhir, pengadilan parpudi. Pengadilan. Jadi anggo humbani istilah ni ai, boi ma itangkap hita tujuanni. Pengadilan terakhir lagi. Vonis lah ini ya. Kira-kira kalau di pengadilan. Hita haganupan ra humbanta domma terbiasa laho manonton di televisi atau menyaksikan, saya belum ya. Adong do nasiam na domma ongga hadir di ruang pengadilan? Kira-kira kalau akan dibacakan vonis di sidang terakhir itu, terdakwa itu perasaannya seperti apa? Minta tolong slide berikut nih. Sonaha ma pangahap ni halak anggo laho ibasahon ma vonis terakhir ai. Wah, ini hampir tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata. Segala ketegangan, segala kekuatiran menggetarkan, lang tarpodom, ngeri-ngeri sedap, campur aduk ya. Nasiam ongga mendampingi, kadang-kadang walaupun mungkin sudah ada bisik-bisik, mana tahu ada bisik-bisik kan, au lang huboto dunia pengadilan on. Mana tahu ada bisik-bisik misalnya dari pengacara, santai ma ham, lulusnya nanti. Oh, ini ada ya, nasiam beberapa para polisi di sini. Kalau misalnya ada pun bisik-bisik bebasnya nanti katanya, kalau belum dibacakan, agak belum yakin juga awak, atap marubah do. Jadi halak na sedang menjadi terdakwa untuk mendengarkan, menerima vonis terakhir itu sungguh di dalam ketakutan na luar biasa. Sonaha nani use anggo pengadilan ai, ai ma pengadilan pasal surga ai pakon atap neraka ai. Pengadilan di dunia ini aja udah was-was, takut, panik, ini bebas seumur hidup 20 tahun atau seperti apa? Kita benar-benar di dalam sebuah situasi dengan ketakutan, dengan kecemasan, kepanikan na luar biasa. Nai ma halak anggo laho manjalohon vonis i dunia on. Sonaha use nani anggo vonis simagira ai. Janah ihatahon bani ambilanta on ayat 11 pakon ni ayat 12, igambarhon do ijai bahwa akan kita alami, setiap kita akan mengalami vonis humbani Naibata. Setiap kita akan sampai kepada pengadilan yang terakhir itu dan tidak ada yang bisa melepaskan diri dari situ. Anggo pengadilan na i tanoh on, anggo lang gabe terdakwa hita, anggo lang adong persoalan-persoalan hukum, mungkin sampai akhir hidup kita, kita tidak pernah menjadi terdakwa di pengadilan itu. Tapi anggo pengadilan na parpudi ai, tidak ada kita yang lolos dari sana, termasuk au. Dan karena itu kembali ambilan on paingatkon hita, kira-kira bagaimanalah kesiapan hati kita jika nanti vonis sidang terakhir itu akan diperhadapkan hubanta. Minta tolong bani slide na mangihut. Nini bani ayat 11 ai, huidah ma sada paratas na banggal, na putih, na hundul i atasni. Tiga kata ini menggambarkan bahwa Tuhan adalah hakim yang sungguh agung. Anggo i dunia on mungkin masih bisa ada permainan, santabi hubani nasiam yang di dunia hukum, mungkin masih bisa ada permainan, mungkin adong pe pilih kasih, mungkin masih adong pe ope uang sisip pakon na legan. Kalau pengadilan yang di sana itu tidak ada ya. Anggo bani pengadilan i dunia on, boi pe hita marbohong, ai ma ase pala ibaen aha do ai, lie detector ya. Kira-kira pendeta ini bohong nggak ya gitu. Tapi anggo bani Tuhanta ai lang boi ham marbuni-buni. Bani Tuhanta ai talar do haganupan, bukan hanya yang dilihat oleh mata, yang disaksikan oleh telinga, tapi yang di dalam hati itu juga Dia tahu. Itulah makanya Dia disebut hakim yang sangat agung, hundul bani paratas ai na memang lang songon pitah hakim na i tanoh on. Hakim yang agung itu adalah Kristus, janah haganupan hita duduk sebagai terdakwa i lobei-lobeini. Hal ai sekaligus mangkatahon sebagai hakim Dia berkuasa atas hidup saya untuk membebaskan saya atau menghukum saya. Ya Tuhan, bebaskanlah aku. Sebagai hakim Dia agung, Ia memiliki kuasa laho mambere haluahon hubanta, pengampunan hubanta, atau justru kita akan masuk ke dalam kehidupan yang menakutkan itu. Nini bani teks on sanggah bani pangidahan ni Johannes ai, lang pitah na manggoluh panorang ai akan mengalami pengadilan sebagai terdakwa ai, tapi nini age na dob matei pe maningon gabe terdakwa. Ayat 12. Dob ai huidah ma sagala na matei na banggal pakon na etek. Banggal ibagas postur tubuh, juga ibagas na simbolis ai ma para penguasa, para pejabat atau rakyat kecil. Jadi setiap kita, atap pandita pe, atap parhorja ni kuria, atau rakyat apa, warga jemaat, semuanya kita akan menjadi terdakwa di sana. Idah kita bani slide na mangihut, bahwa sebagai Tuhan na mamarentah nini ijon, Ia ai ma Tuhan na ibagas gok kuasa. Anggo ipardiatei hita. Jadi untuk memahami penghakiman terakhir itu, kita harus masuk juga kepada yang disebut bani teks sebelumni, ai ma pasal kerajaan 1000 tahun. Satu milenial itu, Pak, nasiam para akademis ini. Satu milenial ya. Tetapi dalam hal ini bukan di dalam arti tahun, satahun, 2 tahun, das hubani 1000, tapi angka 1000 di sini adalah angka simbolis laho mangkatahon bahwa Tuhanta ai, ai ma Tuhan na markuasa bani kagoluhanta on. Jadi 1000 tahun itu adalah suatu masa kesempurnaan, dan masa kesempurnaan itu, 1000 tahun itu akan diakhiri dengan pengadilan terakhir. Pengadilan terakhir ai sangat berkaitan erat pakon ni kerajaan 1000 tahun. Ra lang adong pala hita na boi manggoluh 1000 tahun tene. Adong nasiam sihol manggoluh 1000 tahun, au lang pala. Dan dalam pengadilan yang terakhir itu, kita akan diperhadapkan kepada Tuhan yang adalah pemilik kehidupanta on. Idah kita slide berikut ni, janji nongkan au tene, lang das sampai jam 12. Ya. Nah, mangihut ididah kita, nongkan isobut ijin bahwa hakim ai duduk bani takhta na besar dan agung. Tuhan sendiri sebagai hakim dan setiap manusia menjadi terdakwa. On dua hal ihatahon tene bani teks on. Romban hubani parlahouni bei. Ase anggo hubani pasanganta boi do hita marbuni-buni kan. Kadang-kadang kita mencoba-coba ya, kalau jumpa smile gitu kan. Hape ni nongkan atap hanja do deba nasiam. Ra do boi soal sibujur uhur. Tapi anggo humbani Tuhanta ai lang boi. Ita basa bani ayat 12 bagian terakhir, pakon bani ayat 13 bagian terakhir, isobut domu romban hubani horja ni sidea bei. Ayat 13. Jadi iuhum ma ganup sidea domu hubani horjani bei. Dan inilah waktunya bagi kita untuk berevaluasi diri, berefleksi, aha do na ibaen hita bani goluhta on. Manggoluh pe ibagas hata ni Tuhan, ibagas kemarahan, ibagas domdom, pikiran-pikiran yang jahat, atau memang kita ingin selalu dibaharui oleh Tuhan kita itu. Au lang boi hutebak-tebak. Kan ra do sonai. Menilai kan semuanya kita biasanya pindah. Anggo si anu ai sonon do paruhuranni. Bisa salah kan? Namanya menilai orang lain. Dahulu kala ada teman saya yang dia punya pacar, suka kali pacarnya nih kalau sudah jumpa senyum. Tapi kalau udah itu entah ke mana-mana dia. Jadi dia selalu mengatakan, "Yusni, aku punya satu kerinduan." Apa itu? Cobalah Tuhan buat dulu kepalanya si anu ini transparan, biar tahu aku isi hatinya. Suka kali aku dipermainkannya. Bagaimana supaya Tuhan itu transparan dulu dibuat pikirannya itu, bah. Dia kadang-kadang kalau di depanku jujur, tahu-taunya entah ke mananya dia. Kenapa lah nggak transparan dibikin Tuhan itu? Saya pikir teman saya itu adalah ungkapan frustrasinya. Anggo hita marpasangan songon ai, bayangkon ham ma. Apa nggak tertekan batin kita? Duh, jangan ada di antara kita dan jangan tidak ada ya. Lanjutkon hita ma hubani na mangihut. Maka pertanyaan kita adalah kenapa Johannes manobut pasal pengadilan terakhir ai? Mase ihatahon ayat 11, 12 ai, dob ai huidah ma sada, dob ai huidah ma sagala na dob mate, dob ai huidah ma sebuah penglihatan kepadanya. Kenapa dia berbicara tentang penglihatan itu? Ea, ai ma halani bani panorang ai sidea mengalami penderitaan na sangat dalam. Anggo idingat hita misalnya pemerintahan Nero yang sangat, maka kita suka beri nama ya, sonari do lang. Anggo sonari goran ni gunggungta do ma jenges-jenges, ra ma ibaen goran ni si Jusni. Tapi anggo hinan biasani si Nero do ibaen hita, apalagi anggo i huta nami laho marburu. Karena dalam imajinasi kita itu Nero itu adalah orang yang jahat, kasar. Memang ai do ibaen Nero. Bani sada kesempatan ini perkampungan orang Kristen itu dibakar oleh Nero. Lalu dia katakan, inilah pekerjaan orang Kristen ini, membakar, membuat kerusuhan. Tapi dia pelakunya loh, apa nggak jahat kali gitu? Sonai do homa age Domitianus, sanggah Kaisar Domitianus itu orang Kristen benar-benar sangat tertindas. Mereka tertindas bukan karena melakukan tindakan-tindakan kriminal, mangkorjahon dosa, tapi pitah halani lang ra manombah dewa. Karena mereka menyembah Tuhan, bukan menyembah dewa, maka mereka dikambinghitamkan, dipojokkan, diperalat. Anggo sonai hita, tontu ra do sipata roh sukun-sukun. Ai sintong do haporsayaon on Tuhan. Halani porsaya hita hubani Tuhan Yesus, susah kali dapat proyek yang besar itu, susah kali dapat promosi jabatan itu, susah kali tamat, susah kali jumpa dengan dosen itu. Susah kali naik pangkat. Untung Pak Wakil Porhanger sebentar lagi semoga jadi jenderal ya, Pak. Hanya gara-gara imannya, hanya gara-gara dia percaya kepada Tuhan. Bani kondisi na sonai ai ra do sipata muncul uhur, ai tongon do na marhaporsayaon on. Mungkin anggo ibandingkon hita sonari humbani bapa, keluarga ni bapa Sintua Marulitua, bener ya? Ah Tuhan, ai tongon do na margareja on, ai maragenda do bapa nami. Maningon ijai ma homa ibuat Kam. Kadang-kadang ketika penderitaan itu, ketika rasa sakit itu datang, kita mempertanyakan kehadiran Tuhan. Dan ketika mereka bertanya-tanya akan kehadiran Tuhan itu, di situlah Yohanes punya penglihatan. Oh sabar nasiam, berakhir ma on. Vonis segera tiba. Ketika vonis itu tiba, Tuhan sebagai hakim tidak ada yang bisa lolos. Kutalanjutkon ma tene, domma hurang 10. Halani ai nini ijin isobut ma, minta tolong slide berikut ni, ai ma pasal buku hagoluhan. Kalau itu tiba, akan ada baca nama, ada namaku disebut. Wah. Bani ai lahir ma catatan-catatan surgawi ni Tuhan. Buku kehidupan atau buku hitam. Iuhum do mangihutkon horja ni bei, putusan pengadilan itu sesuai dengan perbuatan kita. Kira-kira ada nggak nama saya di sana, Bapak Inang? Ada lah ya. Aduh, sedih kali kalau nggak ada. Goranmu? Naha do haporsayaonmu? Ijai do goranmu? Ibuka honsi? Ai do. Anggo ee selalu bilang gitu kan. Anggo matei ham sonari, porsaya do ham masuk surga? Porsaya do. Kenapa? Halani bani Epesus 2 ayat 8 das hubani 9 ihatahon. Kita selamat bukan karena perbuatan kita, tetapi oleh kasih karunia. Yes, amin. Tapi mari kita ingat bahwa karunia itu pemberian yang gratis, hadiah do ai. Tapi anggo lang ijaga ham hadiah ai, magou do ai. Ai do kan? Hadiah sekalipun, pemberian sekalipun, karunia sekalipun, anugerah sekalipun, ketika kita tidak jaga, dia bisa menjadi hilang, tak berdaya dan tak berguna bagi kita. Au ongga do sonai. Halani kan pandita gati do mandapotkon sipanganon ai ge surduk-surduk. Jadi dong sisani, on holi boan ham da pandita nini. Lang kuramotkon tading. Anaha ma domma faktor U. Ija kan lang mungkin be mulak diri hujai mangalop ai. Sudah diberikan. Begitu juga kehidupan surgawi itu kita semuanya sudah diberikan, tapi kalau tidak kita jaga, ra do homa magou. Ea, hulanjutkon ma use bani slide na mangihut. Atap justru nini bani buku daftar hitam, daftar penjahat ai do goluhta. Ngeri do anggo ibasa hita goluh ni ai. ayat 14 das hubani 15. Ia hamatean pakon nagori toruh, domma nagori toruh ihatahon homa use laut pakon ni apuy. Itu sebuah penekanan, sebuah situasi yang sangat menyakitkan. Sengaja do tontu ipake kata-kata na menekankan redundant itu ya. Bahwa ia domma nagori toruh ipadabuh hubagas laut, hubagas apuy homa. Biasani laut marlawanan do pakon api tene. Jadi naha do on, mase boi laut pakon ni apuy. Biasanya anggo apuy datang air, mati ya. Tapi di sini digambarkan keduanya itu menyatakan tidak ada pengampunan. Nini homa ijin ayat 15 ai, ai barang ise na so jumpah tarsurat bani buku hagoluhan, idabuhkon ma ia hubagas laut apuy. Dua kali dia buat laut apuy itu. Menggambarkan penderitaannya sangat dalam, tidak terampuni itu. Tidak ada kehidupan di sana. Laut marsada pakon ni apuy ini hanya bisa di dalam Tuhan. Anggo i dunia on laut pakon ni apuy martentangan do ai. Tapi di dalam Tuhan penderitaan yang sangat kompleks, yang sangat menyakitkan itu dia buat. Ya, slide berikut nih. Holi dokah tu tene. Lalu halani minggu peringatan hubani na matei do on, domma nongkan marulak-ulak isobut memento mori. Ingat, saya pasti mati. Luar biasa do EE ai. Ai sinalang matei. Pasti do matei. Persoalan ni anggo matei ham huja. Pikiri ma, balosi ma. Nongkan domma idodingkon hita tene. Huja do ham, dob matei ham, pikiri ma, balosi ma, ai na pondok do goluhmu, pikiri ma, huja do ham. Langsung kita bilang ke Simalingkar. Anggo ai hamatean na parlobei do ai. Semuanya kita juga akan mengalaminya. Tapi ada pengadilan di mana kita, kematian itu pengadilan di mana kita mengalaminya secara komunal. Anggo hamatean na pribadi ai itu personal. Tapi ada pengadilan yang komunal bagi kita bersama, ai ma pengadilan na terakhir ai. Sangga ai huja ma ham. Anggo na parlobei ai murah do. Anggo lang hu huta, hu Jalan Gajah Mada pakon na legan-na legan ai. Ketepatan hari ini dosen saya meninggal ya. Maksudnya penguburannya hari ini. Profesor Jan Sihara Aritonang. Ketika aku mengingat dia, mataku pasti berkaca-kaca karena begitu luar biasa seorang dosen saya ini. Hanami lang ongga, bahat nasiam ijon dosen, semoga tidak mengalami seperti itu ya. Kami nggak pernah susah ketemu dosen loh. Bahkan dengan Yusni, saya nggak jadi bisa tepat waktu, nanti undur ya jam sekian gitu. Nggak pernah kami ceritanya mengejar dosen. Jadi di hari ini dia meninggal, janah ibotoh nasiam, pandita GKPI. Dia dikremasi loh. Dan yang istimewa ketika dia membuat kesaksian adalah, saya sudah mempersiapkan tata ibadah saya ketika nanti penguburan ini. Ai ihatahon sangga au studi tahun 2016. Saya sudah buat di situ siapa yang akan koor, bagaimana acaranya saya sudah buat. Sekaranglah itu akan dilaksanakan. Tahun 2016 domma dong tatipni. Ise holi markoor, ia do manontuhon. Lang nasiam manontuhon ise laho markoor bani parujung goluhku, au do nini. Kadang-kadang saya imajinasi seperti itu saya pikir adalah sesuatu yang baik. Nah, kita lanjutkanlah ya. Terakhir ma on, pas ma jam 12 holi, amen. Jadi nongkan ai domma ididah hita hasomanta 30 halak nasiam na dob ilantik gabe sintua pakon ni samas, calon sintua pakon calon samas. Yang pertama saya mau ngatakan kepada jemaat ini, tarpuji ma Tuhan, dewasa do jemaat on nari minggu ai. Ai ma refleksiku na parlobei. Saya pikir bukan cuman saya yang dakdakan, pasti PMJ pe dakdakan. Tapi lang marsipatugahan hanami. Tapi syukur saya pikir jemaat kita belajar kita untuk menjadi dewasa, kita tahu kebutuhan kita, kita tahu jalur yang harus kita tempuh dan akhirnya kita bersepakat. Tarpuji ma Tuhan tene. Tongtong ma kebaikan-kebaikan ai tubuh i tongah-tongah ni kuria on, lambin marbanggal ibagas harosuh ni Tuhan. Ai ma na parlobei. Hubani nasiam na 30 halak do manongkani hatahon botou, CST Haslan jangan ada yang tertunda. Nggak ada pula cerita tertunda, pokoknya 3 tahun teng. Kalau tertunda, nggak tahu, jangan sampai ada. Dalam pelayanan haganup do mangkatahon songon ai. Ijon do au Tuhanku sai, ganup do sonai, hanami pe sonai do pandita on. Tapi sanggah itelepon porhanger, ai huta do au porhanger, lang i Medan ningku do homa. Jadi lang ijon. Jadi kalimat yang kita nyanyikan itu ijon do au Tuhan adalah sebuah pengakuan kita bahwa kita ready kapanpun juga untuk melayani Tuhan. Bani pelayanan-pelayanan ai nini gabe sipangidangi ma hita na torus tumbuh ibagas spiritualitas pelayan. Pelayan anggo nini para sesepuhta gabe siparmahan ulang aha do iparmahani. Semoga bani masa 3 tahun on tetap nasiam memelihara semangat pelayanan, dob konsi ai pe holi Tuhan ma na mamasu-masu. Tuhan ma na mamasu-masu hita tene. Amen ma. Jadi ingat hita bei. Adong do holi satu pengadilan personal hubanta bani ujung ni goluhta. Kapan itu kita tidak tahu, tapi ada juga pengadilan yang terakhir itu, yang komunal itu, dan ketika itu terjadi, Tuhan akan menentukan kita bani buku hagoluhan do atap bani buku na golap ai. Anggo sanggah pandidion ai do ma ihatahon bahwa haganupan hita, tingtingkon haganupan bai buku hagoluhan. Domma tardaftar goranta masing-masing, dan apa yang sudah terdaftar itu ulang sampai terhapus. Ulang sampai berganti tempat dari buku kehidupan kepada buku yang lain. Biarlah surga itu menjadi milik kita bersama. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih bani hatamu Tuhan, na ipasirsir Ham do hubennami ari parpudi secara personal bani ujung ni goluhnami. Atap pengadilan na komunal ai Tuhan, ija itotuhon Ham hanami hu surga, manjalo hagoluhan na manongtong, atap hubani kematian na abadi. Haganupan hanami akan menjalani pengadilan ai. Pargogohi urupi Ham ma hanami bani goluh on, ase tongtong Tuhan pongkut ibagas haporsayaon hu Bamu. Bagei do pengalaman-pengalaman pribadi nami bei na boi mambaen maseda haporsayaon nami, gabe aha na domma gabe milik nami bisa menjadi terhapus dan bisa menjadi hilang. Tapi karya Tuhan akan tetap nyata i tongah-tongah nami. Pasu-pasu Ham ma haganupan pagori ni kuriamu i GKPS Padang Bulan on, setiap pribadi, setiap keluarga, mari Tuhan berkati. Hubani niombah nami Tuhan na dakdanak, Tuhan berkati mereka di dalam pertumbuhan mereka bani pendidikan ni sidea. Niombah nami na mencari pekerjaan yang lebih baik atau menanti pasangan hidup, kami serahkan ke dalam tangan pengasihan Tuhan, Tuhan tunjukkan pasangan hidup na terbaik bani sidea, na pasangapkon Ham marhabiaran hu Bamu. Hubani keluarga-keluarga nami Tuhan na tarpaima-ima bani keturunan, Ham do simada tuah in, Ham do na boi pasautkon in ibagas kuasamu na gogoh in bani ianan na buni in. Hubani orang tua nami na domma lansia, Tuhan berkati masa usia lanjut menjadi masa sukacita, terus mengabdi dan hidup di dalam doa kepada Tuhan. Bani haganup pagori ni kuriamu na bani masa-masa produktif, Tuhan berkati bani horja siganup ari, mardalan ibagas harosuh ni uhurmu, patambahkon rejeki malas ni uhur hu bennami. Janah haganupan pelayanan aktivitas nami sepanjang minggu on iondoskon hanami do hu Bamu. Riap hanami Tuhan marmalas ni uhur pakon hasoman nami na marulang tahun ibagas minggu on, Bapa Jepri Fernando Saragi, Selin Lumbantoruan, Bapa Ridwan Girsang, Bapa Sintua Surya Abdi Sembiring, Bapa Revandi Damanik, Inang Sintua Surtiani Saragi, Bapa Petradi Pandiangan, niombah nami Dian Ruth Sari pakon ni Dian Ruth Sarah, sonai homa Misele Girsang, Bapa Sintua Rusdin Damanik, Bapa Andri Purba, Bapa John Rionald Simarmata pakon na legan na lang tarsobuti hanami goranni, patambah-tambah Kam Tuhan pasu-pasu hubani sidea, dengan bertambahnya usia, lambin jumpah malas ni uhur, umur na ganjang, berkat na humbamu hubani sidea. Sonai homa Tuhan itonggohon hanami hasoman nami na ibagas naborit, Ham Tuhan mambere hamalumon, mamasu-masu haganupan tindakan medis tambar na ipakei, sonai homa curahan kasih sayang na ibere hubani sidea. Keluarga nami, keluarga ni Bapa Sintua na ibagas pusok ni uhur Tuhan nuan on, Ham mamasu-masu ase tongtong sidea ibagas gogoh na humbamu. On ma tonggo elek-elek nami hubamu marhitei Jesus Kristus jalo Ham ma tonggo nami. Amen. Sonari hita manggalang, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 2 Korint 9 ayat 7. Ganup ma jinuljul ni uhurni, ulang ma humbani borat ni uhur atap halani paksa, ai ihaholongi Naibata do halak na marmalas ni uhur mambere. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Wow. Na laho salpu do ganup dunia on, seng adong na totap i tano on. Tading do haganup na hinadokkonmu in, anggo roh ma Tuhan i mandilo ham. Na laho jumpah ma use panorang i, sirang do tonduy angkulan i. Tading do haganup na hinaholonganmi, anggo roh ma Tuhan i mandilo ham. Jaga ma ham ijin bai pandilo ni i, ulang harlolei ham taruyu. Jaga ma ham ijin arian borngin pe, ulang tarlalap ham. Na laho salpu do ganup dunia on, seng adong na totap i tano on. Tading do haganup na hinadokkonmu i, anggo roh ma Tuhan do haganup na hinadophonmu in, anggo roh ma Tuhan in mandilo Ham. Na laho jumpah ma use panorangni, sirang do tonduy angkulan i. Tading do haganup na hinaholonganmi, anggo roh ma Tuhan in mandilo Ham. Jaga ma hanami bai pandiloni in, ulang tarolei Ham taruyun. Jaga ma hanami ari amponin pe, ulang tarlalap Ham. Jaga ma hanami bai pandiloni in, ulang tarolei Ham taruyun. Jaga ma hanami ari amponin pe, ulang tarlalap Ham. Bapa inang, holi bani na paingkatkon adong responsoria, jadi tong ididah hita bani layar tene, age bani nasiam na mandihuti bani live streaming, paingkatkon holi adong responsoria. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami harohan ni haganup, humbamu do harohan ni pasu-pasu hubennami, ibere Ham do bennami goluh pakon hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hubamu goluh pakon pasu-pasu na dob bineremu in bennami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami ihasomani idop ni uhurmu ampa pasu-pasumu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkonnami on gabe galangan na misbou i lobei-lobeimu, ase lambin ihargahon hanami tongon dear layak pakon pasu-pasumu in, marhitei na pasautkon harosuh ni uhurmu humbani haganup gogoh pingkiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhitei Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Huondoskon bani Jesus. Ia do pasangaphon na laho salpu do haganup na adong i tanoh on. Sonai homa age goluh nami maningon marujung do bani panorangni. Mardingat do hanami sadari on bani hasoman nami na dob marujung goluh janah manadingkon dunia on. Ipuhoi do uhur nami sadari on laho mardingat ajal nami bei, lanjar mangarapkon parpuhoon simagira in. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, halani domma ipadihut Ham hanami parsimada bani pangarapan sisonai ai marhitei pangkopkop ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Halani ai ajari Ham ma hanami mamakei panorang ni goluh nami sadear-dearni domu hubani harosuh ni uhurmu. Maidop ma Ham, Tonduymu na pansing in ma mambobai hanami ase tongtong marondos hu Bamu. Marhitei Jesus Kristus simada goluh nami, ipangindo hanami on hu Bamu. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Misir ma nasiam anjaha paruhurhon nasiam ma hata ni Tuhan Jesus na mangkatahon: Hanima do garam ni dunia on, hanima do panondang ni dunia on, gabe saksingku ma hanima. On ma hanami susianmu Tuhan, domma sirsir hanami gabe saksimu i dunia on. Sadari on ronsi ujung ni goluh nami, hasomani anjaha pargogohi Ham ma hanami. Mulak ma nasiam ibagas damei, anjaha jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen.